Inuugujoq, Qanoroomi ilanngutassiarisatta ilaa takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni aatsitassinik ujaassartutut ingerlatseqatigiiffiup Nunamineralsip ingerlaannarnissaa aningaasaleqataasumit neriuutigineqarpoq. Aammali ingerlatseqatigiiffimmi aaqqissuusseqqittoqarnissaa pisariaqarsuuneqarluni. Aningaasaleeqataasimasup aningaasaleeqqissaguni piumasaqaatai ersaripput. Jeg skal se, hvem sidder i den bestyrelse. Jeg skal se, hvad det er for en, Kikkut siulersuisuunersut takoqqaassavakka, qanoq aningaasalersorneqarnersoq takoqqaassavara, aammali siunissami iliuusissat takoqqaassavakka. Kingusinnerusukkut attavigilaartigit. Ilana. Nunamineralsip Nunatta Eqqartuussivianut akiliisinnaajunnaarnermik qinnuteqaatini aprilip naalernerani tunniuppaa. Qinnuteqaalli tallimanngormat tunuartinneqarpoq ingerlatseqatigiiffillu akilersuijunnaartutut nalunaaruteqarluni. Nunamineralsip pisortaa Ole Kristiansen ingerlatseqatigiiffiup iliuusissarsiornera pillugu suli apersorneqarumanngikkallarpoq. Nunaminerals siunissaqassanersoq matuinnartariaqassanersorluunniit maanna nalilersorneqaleruttorpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu akiitsorfii, tassa kreditorit, Nunatta Eqqartuussiviani tallimanngornermi juunip tallimaani ataatsimeeqatigineqassasut. Ingerlatseqatigiiffiup pisortaa Ole Kristiansen oqarasuaatikkut ullaaq oqaloqatigiganni oqarpoq. Ilanngullugulu oqaatigalugu tusagassiuutitigut tamanna pillugu nalunaaquteqarumaarluni. Nunaminerals aningaasalimiilermalli Martin Bensalmi aningaasarpassuarnik annaasaqarsimavoq. Altså, jeg har tabt lidt over 300.000. 300.000 koruunit sinnilaarlugit annaavakka. Soorunami uggornarpoq, aktianilli pigisaqarneq tassa taamaattarpoq. Aammali Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqataasimammata iluarisimaarinnippok. Ingerlatseqatigiiffiummi oqartussanit piginneqataaffigineqarnera avammut takutitsilluarneruvoq. Det er rigtig godt at have Naalakkersuisut med. Namminersorlutik Oqartussat piginneqataanerat ajunngilluinnarpoq. Aningaasaleerusuttummi nunatta Nunamineralsimut upperinninnerat takusinnaavaat. Ingerlatseqatigiiffiullu ukiortaamiilli inukinnerulersimasup siunissaa pillugu paasisaqarnissamut utaqqimaaginnalerpoq. Altså forhåbentlig så ender man ud i en Ingerlatseqatigiiffimmi aaqqissuusseqqinnissaq aningaasalerneqarluarnissarlu neriuutigaara. 30-40 millioner koruunit pisariaqartinneqarput. Der skal bruges omkring 30-40 millioner. Nunamineralsimi siulersuisuni siulittaasoq Birks Bovar aamma ingerlatseqatigiiffimmi suleqataasut Greenland Mining Managementip pisortaa Patrick Newman oqarasuaatikkut attavigalugit oqaaseqartinniarsimagaluarpagut iluatsinngitsumilli. Pisortat avaleraasartuunik pisassiiniaasaarnerat takussutissaanerluni Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanni aalisarnermik inuutissarsiuteqartut suliffissanik pilersitsiniarneranni aningaasanillu isaatitsiniarneranni pingaartitsinnginnerannik. Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiat GE kiisalu Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat KNAPK ataatsimoorlutik tusagassiuutinut allagaqarlutik taama apeqqusiillutik allapput. Nangillutillu. Qanoq akeqartariaqarpa? Suliffissanik annaasaqarnerup saniatigut inuussutissarsiornermik suliaqartunit, nunatsinni politikkikkut sulialinnut pisortanullu tatiginninnermik akeqassava? Kalaallit Nunaata aalisakkanik ikerinnarsiortunik aalisarnermik ingerlataqalernissaa Atlantikup avannaani pilliutigineqassava? GE taamatullu KNAPK apeqqusiipput. A/S Inissiatileqatigiiffik INI maajip 20-ani ataatsimeersuarpoq. 2014-imi akileraarutit ilanngunnagit 6,9 millioner koruuninik sinneqartoorpoq. Taamaalilluni ukiup siulianut sanilliullugu angusat 12 millioner koruuninik pitsanngoriaateqarlutik. Naak kaaviiaartitat annikilleriaraluartut. Angusarlu Naalakkersuisut siulittaasuanit Kim Kielsenimit naammagisimaarneqarpoq. A/S Inissiatileqatigiiffik INI-mi siulersuisut qinigaaqqittup nukittorsarniarlugit Christian May siulersuisuni nutaatut qinigaasoq ilanngullugu tusagassiorfinnut nalunaarutigineqarpoq. Avataani saarullittassiissutit ilaneqarput. Tunup avataani saarullittassiissutit 8000 tonsinik ilaneqartut Kitaata avataani misileraalluni 7000 tonsinik saarullinniartoqarsinnaalissasoq Naalakkersuisunit aalajangiiffigineqarpoq. Saarullittassiissutit tamarmik tulaanneqartarnissaat ilassusiinermi Naalakkersuisunit piumasarineqarpoq. Taamaalilluni nunami suliffissaqartitsiunniutaalissapput. Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond, Siumut, imaassinnaavoq naalakkersuinermik suliaqarnermut utertoq. Folketingimut qinersinissami aggersumi Aleqa Hammond qinigassanngortittussatut inassutigineqartoq Siumumi allatsip Mikael Petersenip uppernarsarpaa. Nuummi Siumup immikkoortortaqarfiata Aleqa Hammond siulersuisuunermut inassutigisimavaa. Qinigassanngortissanerluni aammalu partiimi tamanna tapersersorneqarnersoq Aleqa Hammondip KNR-imut uppernarsiumanngilaa. Aleqa Hammond siorna septembarimi Naalakkersuisut siulittaasuattut aamma Siumup siulittaasuattut pisortat aningaasaataannik 100.000 koruunit sinnerlugit atuisimasutut pasineqarnermi kingorna tunuarpoq. Siumukkormiut qinigassanngortitaasa allattorsimaffiat qaqugu piareersimassanersoq Mikael Petersenip oqaatigisinnaannginnerarpaa. Folketingimut qinersinissaq suli suaarutigineqanngikkaluartoq, taamaattoq qineqqusaartussani innersuussutigineqareerpoq, innersuussuteqartoqareerpoq. Siumup siulersuisuunerisa ilaat Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond qineqqusaartussatut innersuussutigaa. Folketingimut qineqqusaarnermi Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond qineqqusaaratarsinnaavoq. Inatsisartutigut akuersissutigineqartussaapput. Siumup siulersuisuunerini ilaasortaq John Olsen innersuussinermini nunatta namminersulivinnissaanut ikaarsaariarnermi Aleqa Hammond aqqutissiueqataalluarsinnaanerarpaa. Taamaammat siulersuisuunerit ilaasortatut uanga innersuussinikuuvunga Aleqa Hammondip qinigassanngortinneqarsinnaaneranik. Aleqa Hammondip 106.000 koruunit nunatta karsianit atorsimasai eqqartorneqangaatsiareersullu ukiarmi Naalakkersuisut siulittaasuattut sulinera killeqarpoq. Taamaakkaluartoq Siumut isigisoqartariaqartoq siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Killormut eqqarsartaaseqarluta inuuneq ingerlattuaannarsinnaanngilarput, taamaammat inuit pikkorissut atorfissaqartitagut nunatsinni taakkuusariaqarput aamma atorluartariaqakkagut. Aleqa Hammond aamma Siumup siulersuisuuneri innersuunneqarsimaneq pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigit iluatsinngilarput. Siulersuisuunernili siulittaasoq Kim Kielsen atuagalliutinut ima oqarpoq. Siumup immikkoortortaqarfii inunnik arlalinnik Folketingimut qinigassanngortinniakkaminnik inassuteqarsimapput. Siulersuisuunerit aalajangigassaraat kikkut qinigassanngortissanersut, uanga aalajangiinnarsinnaanngilara kikkut qinigassanngortissanersut. Inuit aqqusinermi naapitagut innersuussineq pillugu isummertippagut. Uanga isumaqatiginngilluinnaqqeqqeqqeqqissaarpara, taamaattoqarsinnaanngilaq. Tupinnarpallaassaqaaq qineqqusaartunik ilanngutissaguni. Qineqqusaaqqinnissaminnut arlaatigut nammineq inuttut pisinnaatitaaffeqanngila? Soorunami pisinnaatitaaffeqarsimassooq. Kisianni uanga isumaqarpunga killissaqartariaqartoq. Isummalli assigiinngillat. Iliuuserisimasai pillugit eqqartuutiginarsinnaannginnatsigit taava inuk kinaluunniit aamma ingerlariaqqissinnaammata, pikkoriffik taakku pingaarnerutillugit. Politikerit Aleqa Hammondip qineqqusaarnissamut innersuunneqarsimanera pisinnaatitaaffeqartitaanerusutut isigaat. Arlaannaataluunniit uanga isumaga malillugu isummersorfigisariaqanngilaa, tassa kiffaanngissuseqarpoq taavalu aamma ukua piumasaqaatit malikkunigit tassa Aleqaaguni inuk allaaguniluunniit tassa sassarsinnaataavoq. Innuttaasut namminneq taanna naqissusigassarivaat, uanga oqassanngilanga pissusissamisuunngitsoq, tassa pisinnaatitaaffinnik atorusuppagut tassa taanna ammavoq aamma ataqqineqartariaqarpoq. Partiini qinigassanngortittut innersuussutigineqartut Folketingimut qinigassanngortissinnaanersut partiit siulersuisuisa aalajangigassaraat. Uukapaatitsinniutitut allakkat Nigeria brevinik pisagaat ulluni makkunani Kalaallit Nunaanni e-mailikkut ingerlaartinneqartut politimestereqarfimmiit mianersoqqussutigineqarput. Allakkat maannakkorpiaq aningaasanik pisariaqartitsilluni ikioqqunermik imaqarput. Allagaqartoq nunani allani passeqarani aningaasaateqaranilu soriarsinnaajunnaaqqanerminik ikioqquvoq. Ikioqqussummik allagarsigaanni aningaasanik nassitsinani politiinut saaffiginninnissaq matumani kaammattuutigineqarpoq. Allakkammi uukapaatitsiniutaapput, politimestereqarfimmi unnerluissisussaatitaq Adam Fischermann nalunaaruteqarluni allappoq. Upernaviarsummi nunalerinermik ilinniarfimmi ilinnialerumallutik inuusuttut soqutiginnittut amerliartorput. Nunalerinermik ilinniarfik maannakkut 14-inik ilinniartoqarpoq. Taakkunanngalu tallimat Islandimi ilinniakkaminnik maannakkut ingerlatsipput. Isumaqarpunga inuusuttut savaatillit imaluunniit tamakkiisumik naatitsinermik inuussutissarsiuteqalernissamut periarfissagissaartut, tassami nunatsinni naatinneqartartut piumaneqaleraluttuinnarput, Upernaviarsummi nunalerinermik ilinniarfimmi pisortaq Sofus Hansen Kujataani Atuagassiamut tamanut oqarpoq. Kalaallit Nunaanni innuttaasut qassit timersornermik aallutaqarnersut aammalu timersuutit suut aallunneqarnersut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata misissuiffiginialerpaa. Nunatsinni innuttaasut ilaat 2500 ulluni makkunani allakkanik nassiussuiffigineqarput. Allakkallu taakkua immersuiffigeriarlugit Timersoqatigiit Kattuffianut utertinneqarnissaat pingaaruteqartoq kattuffimmiit nalunaarutigineqarpoq. Aatsaat taama annertutigisumik timersorneq pillugu misissuisitsinialerpugut. Taamaattumik neriuutigaara amerlasuut peqataalluarumaartut, Timersoqatigiit Kattuffianni generalsekretær Carsten Olsen nalunaaruteqarluni allappoq. Naatsorsuutit naatsorsuutigisamit malunnaatilimmit ajornerusut Tele-Post marlunngormat maajip 19-ani saqqummiuppai. Tele-Post 2014-imi 68,9 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Tassalu 2013-imi angusanit 25,4 millioner koruuninik ikinnerullutik. Aammalu missingersuutigisanit minnerullutik. Aktianik piginnittunut Namminersorlutik Oqartussanut iluanaarutit taamaalillugit tassaalerput isaasalerlugu taamaallaat 32 millioner koruunit. Taakkulu siornarnit sullunarnerumaarput, taamani Namminersorlutik Oqartussat 47 millioner koruuninik iluanaaruteqarmata. Mobiilinik internetsimillu atuinermik atuisunut siorna akinik appaaffiuvoq. Tamannalu atuisunit iluarineqarpoq. Tele-Postimulli ajornerusumik malunniuppoq. Tele-Postip ajornerusumik angusaqarnera atuisunut eqquinissaa aqqusinermi naapitatta ilaanit ernumassutaavoq. Ernumagisinnaavara ilisimanngikkaluarlugu malinnaaffiginngikkaluarlugu tamakku. Kisianni paasitinneqarluni taamatut ernumanarsinnaavoq akitsoqqeriasaarnissaa. Ja, ernumanangajappoq qaffaaqqinnialissappata atuisunut tutsissappassuit. Ernumagisinnaavara taanna. Tele-Postimi pisortaanerugallartup ukiumoortumik ajornerusumik angusaqarneq atuisunut eqquissanngitsoq neriorsuutigaa. Det kan nogle direkte konsekvenser. Toqqaannartumik eqquinavianngilaq. Pisut soorunami malinnaaffigaagut. Taamaakkaluartoq sulisitsinnut atuisutsinnullu toqqaannartumik eqquinavianngillat. Tele-Postilli 2014-imi arlalinnik iliuuseqarneranut angusat appasinneranut peqqutaapput. Den største ting, vi har gennemført sidste år, Internetsimik atuinernut paasissutissanillu kiffartuussinernut akikillisaanerput tassaapput annerpaamik naammassisimasatsinnut ilaasut. Taamaakkaluartoq taama annertutigisumik isertitatsinnut annertuumik apparsaataasimanera tupaallaatigilaarsimavarput. Atuinermut akit appartinneqarnerisa atuinerillu imarisaasa annertusinerisa ukioq 2014-ip naatsorsuutini inernerat ukiup siulianit 25,4 million koruuninik appasinneruneranut peqqutaapput. Siorna akit appartinneqareeraluartut atuisut ilaanit suli qaffasippallaarsorineqarput. Akisugilaarsinnaavakka, peqqutigalugu ilaqutaqarluni Danmarkimi, ubegrænsemik perusukkaluarluni kisianni killeqartittariaqarlugu taannartaa akunnalaartarpoq. Kisianni isumaqarpunga soorunami appariarsimagaluarnerani iluaqutaavoq soorunami. Kisianni Uagutsinnut ativisuulluni Kalaallit Nunaanni inuuniarneq eqqarsaatigissagaanni suli akisisutut naatsorsuutigiga, tassami isumaqarnarpoq. Ilaatalu akit naammagisimaarpai. Ajorinngeqaakka ullumikkut mobilimut internettimullu akii. Qaffaqqinnginnissaat neriuutigiinnassavarput. Taamaakkaluartoq atuisunut akigititaasut suli appasinnerusinnaanerat aqqusinermi naapitatta neriuutigaat. Suu, kissaatigigaluarpara apparnerulaarsinnaasuuppat, neriuutigaara aamma taanna. Soorunami ativisutut neriuuteqarsinnaavunga appaqqissasut, ila maannakkut atorneqarluarluni internet pimmat. Soorunalimi appaqqorusunnarput. Tamannalu atuisunit kisimi kissaataanngilaq. Faktisk, vi vil gerne stadigvæk reducere priserne og lave Akit apparnissaat ataatsimoortitallu amerlanerat suli angorusupparput. Immaqa aamma ullumikkut akilertakkat allanngortinnagit internettimik atuinermi annertusaarusuppugut sukkatsisaallutalu. Taamaattumik aap, akit appasinnerusut naatsorsuutigineqarnerat nakkutigaarput. Nunatsinni sikuliat nunanut avannarlernut nioqqutaalernissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Sikuliat Sermersuarminertallit Greenland Icemeersut Københavnimi nioqqutaalereerput. Her der har vi så den is, som vi så har lavet. Sikuliat ima ittut. Greenland Ice. 100.000-it ukioq manna nioqqutiginissaat sikuliortumit anguniarneqarpoq. Sikuliallu nunatsinni illoqarfinni tamangajanni nioqqutaasut aamma Københavnimi nioqqutaalereersut. Chokolade med chili. Sikuliortup oqaatigaa. Men ellers så vil vi faktisk også gerne til Skandinavien, altså resten af Skandinavien. Nunanut avannarlernut allanut aamma nioqquteqarusuppugut, soorlu Islandimut, Savalimmiunut, Sverigimut, Norgemullu. Blandt andet, man laver is. Nunatsinni aallarnisaasut nunanut allanut niuernissamut soqutiginnittut Startup Export 2015-imit taaguuserlugu naaffeqartumik sapaatip akunnerini qulini pikkorissartinneqarput. Tassanilu Mark Carretero peqataavoq. Aallarnisaasullu Greenland Future ingerlanneqarnerani unammisinneqarmata Startup Export 2015-imi ajugaasutut toqqarneqarpoq. Det betyder, at vi ligesom kan komme i gang med vores eksportmarked nu. Taamaalilluta ukiorpassuit sulissutigisimasarput, tassalu avammut nioqquteqarnissarput aallartilluarsinnaalerparput. Nunatsinni aallarnisaasunut unammisitsisoqarmat Bank Nordicimiit, Polar Seafoodimiit Arctic Importimiillu siunnersorneqarnissaq akissarsiassaritinneqarpoq. Aallarnisaasullu avammut nioqquteqarusuttut siunnersorneqarluarnissaat pisariaqarluinnartoq Bank Nordicimi pisortaq nassuiaavoq. Man skal huske på, at det, der er vigtigt, når man er ude på eksportmarkedet, det Eqqaamasariaqarpormi avammut nioqquteqarniarnermi nalinginnaasuummat niueqatigisap ilisimasaqarfiginera killeqartarmat. Taamaammallu niuernermi suut nalornarsinnaanersut paasiniarluaqqissaarneqartariaqarput. Tassami aatsaat aningaasat tigooreernerini niuerneq iluatsilluartutut nalilerneqarsinnaalertarmat. Vi har vores indlandsis. Greenland Ice maanna pingasunik sulisoqartoq tunisassiorfimmut anginermut nuunneqarnissaa sikuliorfimmik piginnittup sulissutigileruttorpaa. Qulillu sinnerlugit sulisoqalernissani neriuutigaa. Vores produktion, den vokser hele tiden nu. Sikulianik nioqqutissiornerput annertusiartuinnavippoq. Taamaammat ininut annerusunut nuuttariaqalerpugut. Massakkullu fabrikkimut nutaamut ininut annernut nuunnissarput alloriarfigisussanngorparput. Taamaalilluta sulisugut aamma amerlissapput. Greenland Ice sikuliai Nuummi 2011-mili pisiarineqarsinnaalereerput. Suiaaqatiminnik aappaqartartut allatuulli oqaluffimmi katissinnaanngornissaat Inatsisartuni naggammeerlugu oqaluserineqassaaq sapaatip akunnerata tulliani. Aappariillu oqaluffimmi katissinnaanngornissaminnik utaqqisut erinisupput. Allatuulli aappariittut inooqatigiipput. Ullorlu allatuulli aallartippaat. Oqaluffimmi katissinnaanngorutta katissavara. Suiaaqatiminnik atoqateqartartut oqaluffinni katissinnaanngillat. Taava. Tamanna suli inatsisitigut ajornarmat. Inatsisartulli sapaatip akunnerata tulliani aappassaaneerlugu aalajangiiffigissavaat suiaaqatiminnik atoqateqartartut katissinnaanngussanersut. Siullermeerneqarneranili erserpoq partiit tamarmik akuersisut taamaasillunilu ilimanaateqarluinnarluni akuerineqarnissaa. Suu allatulli inuuvugut, tassami asaqatigiippugut aamma inoqatigiippugut aamma assammioqarpugut. Katikkunik uku aappariit kalaallisooqassallutik aalajangiuttareerpaat. Nej, det skal vi da have på, ikke? Hvordan vi gør, men hvem der står hvor og sådan noget, det har hun ikke helt fundet ud af endnu. Laila Mølgaard Christiansen aappanilu juunip aallaqqaataani 2013-imi assammiortaarput. Maanna inatsisit malillugit kommunimi katissinnaapput. Så er det det med vores efternavn. Kommunimili katikkusunngillat. Mølgaard Simonsen. Taamatut misiginarpoq soorlu immikkut pineqarluni. Soorunami allatulli katikkusukkaluarpugut aamma. Asanninneq sakkortooq uku aappariit atorpaat. Taamaammat allatuulli oqaluffimmi katissinnaanngorunik katinnissartik aalajangiussimalluarlugu. Katikkusukkatta oqaluffimmi allatuulli misigerusupparput oqaluffimmi katilluta. Suiaaqatiminnit aappaqartartut oqaluffinni katissinnaanngussanersut Inatsisartuni aalajangiiffigalugu maajip ulluisa 26-ani oqaluuserineqassaaq. Sammisamiiginnassaagut. Ilagiit Lutherikkut naaggaartut oqaluffiini suiaaqatiminnik aappaqartartut katissinnaanngornissaat ilagiit oqaluffianni piareersimaffigineqarpoq tikilluaqquneqarlunilu. Suiaaqatiminnik aappaqartartut qamani oqaluffinilu allani katissinnaanngornissaat biskoppimit tikilluaqquneqarpoq. Piareersimavugut. Suiaaqatiminnik aappaqartartut katissinnaanissaannut inatsisissaq Inatsisartuni sapaatip akunnerata tulliani aappassaaneerlugu oqaluuserineqarnerani akuerineqarpat suliaq inatsit malillugu Folketingimi akuerineqaqqaarluni nunatsinni atuutilersinnaavoq. Inatsisartut akuerippassuk aamma Folketingikkooreerpat tassa uagut piareersimavugut ilagiinni katitsisinnaanitsinnut. Inatsisissaq Folketingimi akuerineqaqqaartussaavoq, Folketingimili qinersisoqartussaanera pillugu qaqugu tamanna pissanersoq oqaatigineqarsinnaanani. Taamaakkaluartoq nunatsinni palasit suiaaqatiminnik aappaqartartunik katitsisinnaanissaminut piareersimapput. Palasilli ataasiakkaat inatsit malillugu nammineerlutik aalajangigassaraat katititserusunnerlutik. Tassa imaat isumaqataanngitsoqarpoq kisianni amerlanersaasa palasit ataatsimiinneranni eqqartoratsigu ajornartoqartinngilaat katititsisinnaanertik. Katititsinermi oqaatigineqartartut allanngortinneqalaarnissaat aamma oqaluuserineqareersimasoq biskoppimit oqaatigineqarpoq. Atuarneqartartut allaassapput soorunami taanna suiaaqatigiit katinneranni soorunami anguttut arnatullu pinngortinneqarneq taanna atuarneqarnavianngilaq. Kisianni ritualit assigiittupilussuussooq soorlu taama katittut angissapput aamma pilluaqquneqarnerat qinnunneqarnerat tamarmik assigiissapput. Anguteqatinoortuulluni inuuneq pillugu filmiliaq piviusulersaarut Eskimo Diva illoqarfinni assigiinngitsuni takutinneqaqattaaleruttorpoq. Illoqarfinnilu mikinerusuni anguteqatinoortartut immikkoortinneqartarnerat suli nalinginnaasoq paasinarsivoq. Filmi Qaqortumi takutinneqarmat. Katersortarfik ulikkaavillugu inuit 200 missingi isiginnaariarput. Ja. Jeg skal prøve. Amerlanersaat nuannarinnittut allatut isiginnitunik ilaqarput. Akueriminaatippa. Sooruna. Tamatta naalagaqarta. Illoqarfinnilumi nunaqarfinnilu mikinerusuni anguteqatiminoortuulluni kiserliornarsinnaasarsimavoq. Anguteqatiminoortuulluni inunnik allanut taamaattunik naapitsisarneq akuttusoorujussuuvoq. Ja, altså, der har jo hele tiden været noget. Inuillu allatut isiginnittut naapitassaasarnerat takornartarineqanngilaq. Ingammik meeqqat atuarfianni atuarallarama. Nukappiaqqaninngaanniit immikkoortitaasarnikuuvunga. Kamassaartillunga uparuartortillunga. Nuka Bisgaardillu allanit allaanerunini pillugu taamak pineqartarnerminik sorsuutiginnittuartarsimasup tamanna ilisarisinnaaneqarpaa. Det er det, og det har det været meget, hvor man tænker måske mere nu i hovedstaden Nuuk. Det bliver mere acceptabelt. Taamaappoq. Ingasattorujussuusimavoq. Illoqarfiit inuttunersaanni Nuummi akuersaarnerulersimapput. Sineriammilu illoqarfinni mikinerusuni inukinnerusunilu akuersoqartaqannginnerulluni. Ja, og så er det sådan noget fodbold og alt det der, ikke? Ukiunilu kingullerni pissutsit allanngoriartulersimapput. Bare lige vise til folket, at man godt kan være anderledes, og det er derfor, Allatut inuunerup akuerineqartariaqarnera pillugu filmiliorpugut, soorunami taamaattoqarpoq, taamaattoqartuassallunilu nunarsuatsinni. Skal du ud og opleve verden, men Sorsuuteqartuaraannilu allannguisoqarsinnaavoq. Tamannalu filmimik isiginnaariat amerlanersaasa isumaqatigilluinnarpaat. Ilaanni akueriuminaalaarsinnaapput tassami. Taakku inuuneraat akuerisassaapput kinaassuseeriinnaramikku nammineq. Taamani saqqummersinnaanera assut torrappoq, sapiippoq taama. Killissami qaangiinerugamik taamatut privatimi inuunerup inuppassuarnut saqqummiunnissaa. Sapiinneqarsinnaakutsoorpara takutilluarsinnaammagu kinaassutsinik nammineq. Isertuunnagu takutitsilluarsinnaanini sineriammi. Filmillu piviusulersaarutip taamak tigulluarneqartiginera pingaarnertut inuttaasup tupaallaatigineqarpaa. Der var jo helt proppet, altså. Ulikkaavissimavoq, naammagisimaarinninniit pitsaaneruvoq, nuannaaqaanga, qasuvunga, nuannaartorujussuuvungalu. Og jeg er træt. Men jeg er meget, meget glad. Qanorumi tigulaarinerit tamaanga killeqarput, ajunnginniarisilu.